Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Paing wuku Menail, tanggal 14 Februari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Menteri Pendidikan Dasar Menengah Republik Indonesia, Mendikdasmen, ngrauhin SMK Negeri 3 Singaraja. Sekolah puniki dados silih tunggil sane karauhin mawinan dados institusi pendidikan sane molihang wantuan program revitalisasi saking pemerintah pusat. Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah, Abdul Muhti nguratiang, ring panincapan infrastruktur pendidikan ring Kabupaten Buleleng, Menteri Abdul Muhti nugesang, revitalisasi sarana prasarana pendidikan dados pahan ring pamargin Asta Cita Presiden, pamekas ring sajeroning pangupaya ngwangun SDM unggul, berkualitas, tur berdaya saing. 2025, alokasi anggaran untuk revitalisasi sebesar 16,9 triliun rupiah yang kami alokasikan pelaksanaannya untuk 16.167 satuan pendidikan di seluruh Indonesia. Ring Kabupaten Buleleng, revitalisasi kaulengang majeng 64 satuan pendidikan sane wedar ring 8 TK, 37 SD, 14 SMP, patpat SMA miwah siki SMK, peresmian kamargiang antuk simbolis ring lelima sekolah sane ngangganin samian jenjang pendidikan. Program revitalisasi puniki antuk mecikang sarana prasarana dasar ring sajeroning ngwetuang kahanan melajah sane aman, saha mecikang ruang kelas sane rusak, saha ngawewehin kawentenan ruang kelas baru. SMK Negeri 3 Singaraja utawi Sekolah Teknik Menengah, STM, dados silih tunggil sane nrima revitalisasi satuan pendidikan ring warsa 2026. Kepala Sekolah SMK Negeri 3 Singaraja, Nyoman Nilon maosang, pungkuran muatang malih pangupaya sakadi inucap mawinan wangunan sekolah sane sampun tua. RPS, ruang praktek siswa teknik sepeda motor, dan 30 pintu toilet atau lima unit gitu. Nah, harapan ke depan kami itu adalah kami perlu rehab. Karena SMK Negeri 3 Singaraja ini bukan perlu gedung baru, tetapi rehab. Karena bangunannya itu kebanyakan bangunan tua. Dan juga bantuan komputer. Ring galah punika, Mendikdasmen Abdul Muhti langsung nyelehin wangunan ruang kelas baru miwah ruang praktek siswa sane sampun merevitalisasi. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, panyatusan siswa saking samian jenjang pendidikan ring Kabupaten Buleleng ngosekin lapangan Taman Kota Singaraja. Antuk gegiras sane ageng, para siswa magending saha senam sinarengan ring acara Pagi Ceria sareng Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah Republik Indonesia. Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah Republik Indonesia, Abdul Muhti matemu sareng panyatusan siswa PAUD kantos sekolah dasar ring Kota Singaraja, ring galah inucap, para siswa kapanggih gegiras pisan antuk nyarengin kalih senam, inggih punika Senam Anak Indonesia Hebat saha Senam Tujuh Kebiasaan Anak Indonesia Hebat. Antuk gerakan sane kompak tur gegiras dados pahan agenda utama ring acara Pagi Ceria. Parikrama punika taler kamiletin Mendikdasmen Abdul Muhti kasarengin panyatusan siswa ring Kota Singaraja. Peraturan Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah Nomor 6 Tahun 2026 tentang membangun budaya sekolah yang aman dan nyaman, salah satunya juga dengan ada jingle tadi, Rukun Sama Teman, sebagai jingle yang diharapkan dapat memberikan inspirasi dan juga bagian dari membangun, ya, kepribadian agar anak-anak kita ini hidup rukun, saling menghormati, dan juga membangun persahabatan dengan teman-teman. Mana semangatmu? Mana semangatmu? Pangrauh Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah saha rombongan, kaptiang sida ngicenin motivasi tur maning gegiras anyar majeng baga pendidikan ring Buleleng. Tia Sri Yuli, Bali TV. Indik Kesanga Festival, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, kreativitas sampun nglimbak ring wewidangan Banjar Pameregan, Denpasar. Seka truna-truni STT Adnyana Tengah makarya ogoh-ogoh sane pacang kamiletin ring Kesanga Festival warsa 2026. Warsane mangkin STT Adnyana ngunggahang patitis Jenata Buta sane kasmertinin pinaka rasa eling i manusa. Patitis inucap kagambarang nglintangin tokoh Kala Rau, tokoh raksasa ring cerita pewayangan Bali. Undagi ogoh-ogoh, Anak Agung Putu Bagus Mahagangga maosang, patitis inucap embas saking cerita Samudra Mantana utawi Segara Giri, sane munggah ring pustaka Hindu sakadi Adi Parwa, antuk nglimbak ring tafsir lokal Bali. Ring cerita inucap, para dewa miwah asura masikian antuk ngaduk kesiar nawa, mangda molihang tirta amerta, nanging silih tunggil asura, Kala Rau, maupaya antuk maling tirta inucap, nyuti rupa dados dewa mangdane sida idup abadi, nanging kaentenin olih Dewi Chandra raris nguningayang majeng Dewa Wisnu. Wisnu raris nyuti rupa dados Dewi Mohini, sane magiang tirta amerta majeng para dewa. Kala Rau sane mautsaha ngrebut tirta inucap raris malaib, kapunggul nganggen cakra Sudarsana. Yadiastun awaknyane sampun benyah, nanging sirahnyane sampun naenin keni tirta. Saking cerita inucap, manut krama Baline sane sida ngembasang kawentenan gerhana bulan, cerita inucap kadadosang cihna rasa momo angkara i manusa, kaptiang malarapan kawentenan ogoh-ogoh inucap, yowanane sida mulat sarira saha ngemit kahanan imbang. Makarya ogoh-ogoh sampun kakawitin ring tengahin Desember ne lintang, antuk nyarengang samian seka truna-truni madasar gegiras gotong royong. Sane ngedautin manah, lakarannyane akehan nganggen produk ramah lingkungan, pinaka cihna rasa urati majeng palemahan. Ancengnyane, ogoh-ogoh sida puput sadurung panureksan festival, ring tanggal 23 Februari. Di sini saya ingin memberikan pesan moral agar kita sebagai manusia cukup memiliki pikiran yang jernih ya, tidak dengan rasa rakus kita, juga untuk menyadarkan bahwa di mana ketamaan tidak akan membuahkan hasil yang baik. Selanturnyane, Ketua Sekaa Truna Adnyana I Made Jayasta Satria Gowinda maosang, mastikayang karya inucap sida kasuguhang pinih becik sapisanan dados kebanggaan Banjar Pameregan ring kasangga festival warsane mangkin. Saya lihat persaingan ini ketat sekali. Apalagi di Denpasar, untuk tahun ini juga terong bebas ya, ini ya. Ya. Semakin ketat juga persaingan. Untuk harapan pastinya lolos ke sana. Tapi untuk yang terpenting kita sudah berusaha memberikan yang terbaik untuk ogoh-ogoh ini. Tios pinaka pahan dresta nyanggra rahina Nyepi, miletin kasangga festival, taler anggen genah nglimbakang kreativitas yowanane, sajeroning nglestariang seni budaya Bali antuk nglantur. Yana, Bali TV. Indik ngelola jinah madasar ajahan Dharma. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras bagi pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Rahina Suci Nyepi, Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta Raya maprakanti sareng prawartaka Rahina Suci Nyepi DKI Jakarta ngamargiang widyatula pengelolaan keuangan keluarga Hindu miwah Korteks magenah ring wantilan Graha Saba Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur. Ring sajeroning nyanggra Rahina Suci Nyepi, Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta Raya maprakanti sareng prawartaka Rahina Suci Nyepi DKI Jakarta antuk ngamargiang widyatula pengelolaan keuangan keluarga Hindu miwah Korteks magenah ring wantilan Graha Sabha Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur, silih tunggil narawakya I Nyoman Widya, nyerengang umat Hindu Nusantara setata wicaksana antuk ngelola keuangan keluarga Hindu madasar ajahan Dharma. Pengelolaan keuangan keluarga Hindu madasar ring Dharma, ngulengang antuk molihang arta madasar manah suci, tur kawigunannyane antuk manggih kahanan sane imbang utawi yadnya, saha kasukertan arta miwah kama. Manajemen anggaran antuk nureksain becik jinah sane rauh, tur kaanggen misahang rekening tabungan miwah investasi, saha nyiagayang dana darurat. I Nyoman Widya mawali nguningayang tetujon pengelolaan nenten wantah manggih sukerta ring sekala, nanging kasukertan saha manggih kahanan santi antuk spiritual. Pertanyaannya tadi saya selaku dalam umat Hindu sesungguhnya sudah punya pedoman dalam pedoman, yaitu Idam Sarasa Niscaya. Ya. Setidaknya dengan hasil yang diperoleh itu pertama harus jalan dharma. Artinya jangan memanaskan ke Jadi, kemudian alokasinya pun juga ada, itu pertama-tama itu dibagi tiga kan. Nggih. Ada untuk bagian dharma, untuk artha, untuk kama. Jadi ini harus ada alokasi di awal, yaitu dharma. Nggak harus dibagi tiga sepertiga, tapi mungkin 5% dulu atau 20%. Dharma itu apa? Dharma negara dan dharma agama. Ya. Dharma negara itu pajak, dharma agama itu dana punya. Jadi biasakan berdana punya di awal. Jadi, bukan dari sisa, gitu. Bukan dari sisa, sisa kebutuhan. Lalu harta. Alokasi kedua harta itu apa? Menabung, investasi untuk mengembangkan harta. Jadi, jangan menabung dari sisa. Sisa. Baru yang terakhir kebutuhan hidup, kama. Jadi, kalau kita bikin alokasi di awal, dharma, maka kita sesungguhnya sudah menuju kepada kebebasan finansial, moksa terhadap finansial. Pak, untuk keuangan niki, Pak, berarti harus berlandaskan dengan ajaran Dharma ya, Pak, ya? Mencari rezeki ya, Pak, ya? Mendapatkan penghasilan itu harus berlandaskan kebaikan. Jangan, karena kalau kita berlandaskan Dharma, jalan pekerjaan itu, maka uang yang masuk adalah uang bahagia. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik utsaha ngelola luwu ring Badung, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, uratian saking Presiden RI Prabowo Subianto ring kebersihan pesisi Bali Galai Lintang polih penampen saking baga kramane. Pesisi sane cemer pinaka kahanan sane katah kapanggih ring panguntat tur pangawit warsa, sangkaning pangrauh angin barat. Manut tokoh masyarakat saking Desa Adat Canggu, I Nengah Sudarsana, Provinsi Bali utawi Pemkab Badung sampun nedunang alat berat antuk ngwantu mersihang luh ring pasisine, mapaiketan ring pengelolaan luh berbasis sumber, dane maosang, pemerintah desa sampun ketah nguduhang krama ngaryanin teba modern, nanging pawarah inucap durung mamargi becik, mawinan tambis kramane sane meneng ring wewidangan pariwisata nenten madue lahan antuk makarya teba modern. Kalau kita bicara sekarang di Bali, secara umum di daerah kawasan pariwisata tidak akan kita bisa buat namanya teba modern. Kenapa? Sejengkal tanah itu harganya mahal. Yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat untuk membuat kos-kosan, membuat guest house, atau membuat villa apabila dia punya uang. Contoh sekarang ya, kalau dulu memang kalau kita bicara di Canggu, masih ada teba kok. Tidak usah kita berpikir tentang sampah. Sekarang kan seperti apa yang saya katakan, bahwa di daerah-daerah pariwisata, kita di Bali adalah, kontribusinya adalah daerah pariwisata. Sinarengan ring pikobet inucap, dane ngaptiang majeng Pemkab Badung mangdane sida nganggen eks TPA Canggu, anggen genah pengelolaan luh antuk modern, yadiastun Canggu pinaka wewidangan pariwisata, yening pengelolaan luh kamargiang antuk modern, majanten sida mamargi becik. Badung sebenarnya tidak terlalu banyak berpikir bagaimana Badung membuat namanya tempat pembuangan sampah secara modern. Kebetulan ada, ini tanahnya 3,8 hektar. 3,8 hektar, tempatnya di Canggu, tepatnya sekali adalah di Subak Umodesa. Sekalipun Canggu adalah daerah pariwisata, kalau saja kita membuat tempat pembuangan sampah secara modern yang dipilah, yang diolah, kalau sampah organik menjadi pupuk, non-organik kita menjadikan uang, itu bisa. Bagaimana sekarang pemerintah, kenapa kabupaten lain yang ada di Jawa itu bisa? Contoh-contoh banyak. Kenapa kita di Badung tidak akan bisa membuat seperti itu? Makanya harapan saya selaku tokoh masyarakat, kalau bisa, Pak, Bapak Bupati, bagaimana caranya, atau mungkin karena itu kewenangan provinsi, mungkin saya tidak tahu, bagaimana caranya eks TPA Canggu bisa dimanfaatkan untuk membuat sampah yang modern dengan mempergunakan pabrik-pabrik yang bisa mengurai sampah sehingga kelihatannya asri. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.